สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาทำบุญเด้อค่ะ ทำบุญที่วัดห้วยหินเด้อค่ะ มาทำบุญนำกันพี่น้อง Bojjhaṅga saraṇasampanno, viriyasampojjhaṅga ratanasampanno, pītisambojjhaṅga ratanasampanno, passaddhisampojjhaṅga ratanasampanno, samādhisambojjhaṅga ratanasampanno, upekkhāsambojjhaṅga ratanasampanno, nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā aṭṭhavijjāsampanno, chaṭṭhiṃsattotisahassamahavajiravipassanañāṇavijjāsampanno, catuvīsatikoṭisatasahassamāpattipurecārikamahāvajiravipassanañāṇavijjāsampanno, mayomayetiñāṇavijjāsampanno, itthivijjāsampanno, dibbasotañāṇavijjāsampanno, socetopariyañāṇavijjāsampanno,